Әр видео сайын тұқтамай әдемі өздеріңнің активтеріңді көрсетіп жатсыңыздар. Сендерге көп-көп рахмет айтқым келеді. Көбісі саңқ болған шығар. Бұрынғыдай біз негізінен екеуміз соңғы кезде көп ойнамай кеттік. Иә, онда көбісі сағынды, мен өзімді де сағындым. Бұрынғы биарзаға кездер. Дәл соны бір қайталайық деп, дәл соны бір еске түсірейік деп, негізінен екеуміз бір вайпты өткіздік. Сендерге әдемі контент дайындап шығардық. Поэтому сендерден осы видеоға, конечно же, 10,000 лайк күтетін боламын. Конкурсты ұмытпаймыз. Если че, конкурс жүргізу жатырмын. Бір Steam аккаунтпен 1000 теңгеге. Алдыңғы конкурсты ұтқан адамдар, міне осы екеуі, сіздерді құттықтаймын. Мен уже оларға ВК-ға жазып, подарклерін бердім. Если сенде дәл осылай ұтқың келетін болса, конечно же, конкурсқа қатыс. Ол үшін саған тек қана лайк, и тек қана комментария, и тек қана каналға жазылу. Осы 3 пункты жасасаң, сен уже конкурсқа қатысасың. Барлығыңызға сәттілік. Қатысыңыздар и ұтыңыздар. Конечно же, барлық видеомды түсіріп жатқан серверім ол Ferreras. Ол жақта мен өзімде де ойнаймын, и видео түсіргенде де ойнаймын. Менің өзімнің ойнайтын серверім, любимый серверім ол 4-ші сервер, процедурка сервері. Соған кірсеңіздер болады, мен сияқты боламын көбінесе. Бұйырса, ертең ол жақта глобальный вайп болады, поэтому кірді. Өзіңнің вайпыңды әдемісінен өткіз. И саған промокод дайын тұр, 75 рубльге магазиннен өзіңнің керек затыңды аларсың. Әркім әртүрлі ойын ойнайды. Ол жақта сен потный катқа кетіп баратсаң, сенің киінетін затың болмаса, саған лут фарм көмектеседі. Ол жақта 2% комиссия мен 5% бонустар беріледі. И көптеген выборлар бар. Соның біреуін таңдап, өзіңе сатып алсаң болады. Лут фарммен бірге ол. Дәл осы моментте біз мегзенекіміз уже серверге кіріп жатқан уақытымыз. Видеода не істейтінімізді бір-бірімізге идея бердік. Қандай контент жасайтынымызды. Мегзенің айтуы бойынша есігі жоқ үйге тұрайық деді. А мен бұл серверде уже көп ойнағаннан кейін бұл серверде қандай адамдар екенін білем. Бұл жақтағы есік бар ма жоқ па сонда да келіп үйіңді тексеріп үйіңдегі лутыңның бәрін алып кетеді бұл жақтағылар. Поэтому ондай контент бізге болмайды дедім. Менің де ойыма бір контент келді. Бір фундаменттің үстіне тұрып көрейік дедік. Бір фундаменттің үстіне тұрған кезде біз оны екінші этаждан үшінші этажға дейін сала аламыз. Но бірақ та бізде кішкентай пространство болады. Ол жерде үй өз-өзімізді блочтаймыз, қыстырлысық баламыз, сондай моменттер болады. Сонда да салып көрейік дедік. Әрине оның барлығын салу үшін бізге ресурстар керек. И картадан қарадық қай жаққа тұратынымызды. Қапталымызда біздің сервер бренч, город бандитов, NPC город, аэропорт барлығы болды. Соның ортасына тұрайық дедік. И сол жаққа қарата кеттік. Нормально так топливо шайнит тұрай. Арттан бір бомжик келатыр. Кутнер. Қайсы? Міне-міне бір хит бердім. Кутнер, кутнер, шприцпен анау деген. Шеді ма, шеді. Уродец. Давай. Хит. Давай, мигзин. Мен бере алмайтын. Хит. Мен бере алмайтын. Ай, хорош. Ема, бір хит бергеннен кейін вообще хит бере алмай қалғансың ғой. Стреласымен бинтін алып алайық. Так, давай топ киркаңнан бер жер маған. Оу, как раз зеленая карточка. Бірінші сервердің чектері. Уху, душка. Біз қазір если бір фундамент үй құрастыратын болсақ бар ғой, біз деген барын ғой. Мына жақта деген шөп аз ғой, талдар аз болады. И мына жерде кәдімгі әдемі место тұр, кәдімгідей бар ғой. Бір фундаментке да тық қоятын. Мүмкін дәл осы жерге құрастырып тұрмыз, а? Если осы жерде бел тұрмаса. Опана. Мына жерге дейін үй құрастыруға болады екен. Бізге деген бір фундамент қой, тек сондағы керегі. Кәме, пока бәрін не тестировать етіп көріп отырмын. Так, постройканың кәм самый жесткий трюма дедім ғой. Ема, қараңдаш. Ема, секіруіміз енді база жоқ, қиын болады екен. Но, бірақ әйтеуір шыдауға болатындай екен. Нормально. Я думаю, нормально. Бір фундамент үйімізді салып бітірдік. Енді үйіміздің қасында раттауым бар. Как раз зеленый карточка болды. Соны лутать етіп алайық дедік. Микс, сен профессионал едің ғой. Мына ящиктердің бәрін лутать етіп алсаң қалай болады? Да, да, без проблем. Турт кам топовый ящик, то что тут сегодня лутать то. И пока что на астон косавери. Мы алдын да ушерге фьюз салп на басу вам тут кисть пунго. Я у где был трас, но мы тут со. Так, про нормальный лут персы жах сорит. И мои оружие шакпаса вообще идеальный отпуск. Не хватает деньги, еще надо это изучить не жок пизде. Алдавайл, курсит не ингбар не жок. О, сразу топовый дан. Боевый. Опа, антирад фьюз. Антирад фьюз? Найс. Сразу антирад фьюк открыл. Кивал. О, маған да антирад берген ғой. Так, коптер кетір. Раттаунға ма? Бізге атқан сияқты, походу. Если раттаунға кетсе нормально, менде не бар. Кет, екі адам. Екі адам? Менде душка бар. Ё-моё. Бір нормальный позиция керек маған деген бар ғой. Келді налар. Сен бірден қыла аласың ба? Сағат отыр ма? Иә. Хит. Менде тек хит. Короче, біреуіне екі хит бердім, біреуіне бір хит бердім.
Икиуди СМГ мен жүр, мен ултатитуатыр. Ема. Мен жақын жерден шықтым, спальнигім бар. Менде тек душканың бұроғы, душканың бұроғы, менде лут көп еще. Охотчик мен жатыр мал. Таған ла кіріп барады. Так, білді ка сен астына кіретін ала. Кеатр бұрыл. Кеатр, кеатр, тыпыда, қалда, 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 қалда. Кеатр, кеатр. Екеуде, екеуде жүр неқті. Давай, тапа жаса. Уф. Все, бэк. Бэк, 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 бэк. Так, мен үйге луттар тастап келем да, атсай. Лут жоқ, менде лут жоқ. Окей, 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 окей. Или басқа жағынан шығып кетуі мүмкін олар, мана сен айтқан айтқандай. А, шығып кеткен аналар. Екеуі тұр біреу каскімен. Басында каскісі бар біреудің. И, каскі менікі, каскі менікі, каскі менікі болды. Иә, иә, онда екеуі сол, екеуі сол, әне жүр. Опа, байпа таптым еще. Мегзин, саған байпа дайын. Арғы толар жүр, кеттік сөз саған. Кеттік сөз саған, сол жағына. Мынаның ішінде отыр ма екен, ә? Иә, иә, мынаның ішінде отыр. Бердім жоқ көрдім біреуіне. Бір пайпа. Тигіз алмай қалдым. Оқытап отырмын, душкіні оқытап отырмын. Хит, құлаттым, құлаттым. Хорош, хорош. Екіншісін күту керек енді. Бір қапа, құлақ қалдым, көтер. Кеатр анау. Ішіне бар, СМГ-сін алып ал, дайын отырсаң бат, есігін кілтеп тап сразу. Мен ана сыртын қысын күту алам. Кеатр, кеатр. Окей, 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 окей. Кірвал, кірвал. Найс, есік та жауал, бәрін адабит етіп сана, қазды. СМГ, менде СМГ. Найс, келді, келді анау. Мен дәл алдым да. Найс! Хорош! Ема, пешка, мешка, бәрі бар, еушіме. Топой, топор. СМГ сразу, лукпен. Лукпен, СМГ өтеліп кеткен соң. Калаш? Медек, СМГ-нің дейсоқ дек. Мен өлтіп тұтат. Жатырым жерде. Жақын жерде спальник бар менде. Душка, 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 работаем, душка, работаем. Келсін, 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 келсін. Ешақтар! Ема! Емайо! База жоқ, база жоқ. Дәл осылай бір рет өлгеннен кейін білдім, екінші рет тағы да өліп қалатынымызды калашистерден. Неге десеңіздер, біз деген әдемі жерде тұрдық. Центрде, раттауының қасында. Бұл жақта калашистер көп жүреді. И бір фундаменттық челленджімді осы кезден қоя қояйын дедім сразу. Басқа видеода істеп көрермін. Мына видеода меніңше бұйырмайтын сияқты. Үйіміздегі жарты лутты алдық та басқа жер іздедік үй құрастыратын. Бәрін новыйдан бастаймыз деп шештік. Опа, СМГ-ім. Найс. Ләттік кетеді ме ар жақ қарай? Иә, соны таппаған. Душкім жатыр. IQ ғой просто. Просто IQ, найс. Жаңа біз өлтіргендер ғой, калашистер. Дәл солар келді рейд етіп кетуге. Астымызда мына жер хата тұр екен металлический. Опа, что за им, ну, соломина? Серьезно? Иә. Так, шкаф бар. Найс. А шкаф код локта, ё-моё. Сындырамыз ба? Порох бар ма, таспен? Порох сенде бар, болу керек, походу. Я-я, менде шар, я. Жерма оляқтарым саған, дәл астыңды. Эхала. Бірінші рейд тақпа жүш. Ха. Біз тау алып прикин, артымыздан жүріп. Кәз коптермен отыру керек налар, қайт, міну керек үстіне қарата. Отырамыз. Сындыр, сындыр. Сындыр, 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 застроить отсаймыз. Сындыр. Тап-тап-тап. Бердім біреуіне басына. Екі рет бердім басына. Құлаттым, құлаттым. Хорош. Біреу жерге құлап кетті походу. Қалаш қайықты. Қалашын білмей жерге түсіп кеткен шығар. Оқтап ал. Анау мына алмайды, анау мына алмайды, анау мына алмайды, анау мына алмайды. Екіншісі астына қарата түсіп кетті. А жоқ. Мен секіргенімді не істеп, мен тіл талшы. Мен тіл талшы. Блядь, қалаш қайықты, қалаш осы жақта түсіп қалды бар ке. Окей. Қараш. Анау мына алмай жүр секіріп. Секірген бойдан басына бер жүрігі бат ананың деген. Коптерге отырып жатыр. Жо-жо-жо, коптерге отыр. Біз өлтіргісі келіп тұр анау. Келімсе. Мынаның калаштарын алып кетсек вообще идеально болады. Мен іш принциппен келісіп тұратын. Анау секірсе басына беріп жүрем. Кіл ішінде, ішінде. Окей, мен оқтап отырмын. Хит, минус 40, минус 40. Түсіп кетті қайтадан, түсіп кетті, түсіп кетті. Таптым калашты. Хорош! Делай! Анау қайтадан мінеді қазір. Екі рет бердім, құлаттым, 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 құлаттым! Құлаттым, құлаттым, на калаш, на калаш, калаш мәсәр. Так, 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 так. Қафын жарам. Лук, млук, шлук, бәрін лақтыр. Шкафтадым жоқ. Окей, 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 топсет, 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 одеваем топсет. Патрон керек па саған? Бар, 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 200 патрон бар. Найс. Лё, татыр, микс, кетті коптерге отырш, сыздайқшы құрсын. Бір коптерге отырш, жүр. Отырш, жүр. Дәл мына калашистер, келесіде бомжға тиіспейтіндей болады. Қолдарында калашистерін алдық та, картаның ең шетіне сфера жақарата кеттік. Сфераның қасына кеттік, давай. S5-ке. Ағылшынша S5. Давай сфераны ұлтат етіп кетек.
Давай-давай. Опа, сфераның қасында жүр, кустар көп екен, осы кустардың ортасын салғым келе отыр. Скрытный дом, да, просто. Томик, прикинь. Е-ма-е. Идеально. Бірінші рет оружие түсіп тұр ғой маған деген. Так, астымызда кустыға жүр. Сол жақтан сразу же ұйғыра сұртсай. Материкқа барып қайту болады екен, негізін. Болады, жап жаңа сұлтынар өйттен, енді бірінші ракет. Так, сразу хата строить сияқты, антирейт бұл. Так, осы квадраттарда жарып атырды, 150-160 шақтардан шығып атырды. Бір нормальный домик трейдет атыр ғой, яғри. О, опа, опа, 150-160 та. Убил. Құлады, хорош. Дүңші, есіктер ашық, есікпен кеткен. Арке. Понял. Гантрапқа. Қыпса занан, яғри гантрапқа. Ажықтан бір өгетір тағы да. Есікпен кіріп бердім. Есікпен кіріп баратыр ме, ұлта ойын. Сен бірге кірейін ба? Ракета мен дефтіп сон мүмкін просто. Соны ойла. Миллион компонент. Миллион компонент? Найс. Лутай, лутай, лутай. О, миллион СМГ. Иге бара бересің ба сен? Так, сырттан бір жаға кеатырет, білмейм қайықтан кеатқан. Так. Бара. Чыға? Это кто стрелял? Просто притык барсақ, анау ракета мен дефтіп сайттап, сон отсың ба, жалғыз өз олса да. Сыртта, о, кіршаға мүлетін жер таптым мен. Мексин. Сырттан, мияя сырттан мен. Кіршаға мүнен де отын, кіршаға мүнен де отын. Бомж, хорош. Жаңаның лутын тойтылайын. Екінші шаж мен де күрігі өткен. ЛК, то есть ЛРК, лутын таптын. Аняқты просто миллиард үшмен, екі эмоц толып бердан көр мен де плюс. Кәдім, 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 кәдім. А, мұна жүр застроен ғо? Тұрттыра верейін ба, сиясын ба? Читке қарай, оп, оп, хорош. Опа, дефтит сұрат мені, мені дефтит сұрат. Айттым ол. Так, коптермен кел, коптермен кел, күтем сені. Аняқта бір тұрып жатыр, ол дефтит отыр, біз қарап отыр. Я-я-я, анаң досын мен екі рет өлтіріп тастадым уже. Анаң досын екі рет өлтіріп тастадым, поэтому ол келе алмай отыр досы. И анау-ка жалғыз өзі ракетамен дефтит отыр. Білемін мен коптермен. Так, редблок, 2 минут, ана созу атыр, айналып келіп, ана затта сенкін сындырып атыр ауден, по-моему, разырымдай мен, да? Йо-майо, рейттен миллион компонент, миллион оружия бебе өзет алды. Просто бір ешік оружия, прикиньте, просто бір ешік оружия и бір ешік компонент. Йо-майо. Так, осмотр жасап атырым, осмотр жасап атырым. Налардың үйі үшерде, походу, ора соған қарағанда. Или, ну, рейт кебетке просто салынған. Ана, жаймен түсіп атыр, жаймен түсіп атыр. Мен келдім, мен үйдің қасынамын. Тиха, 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 тиха. Анау жерге түсіп атқан стук, стук бар ғой, сонда әлі ресіп атырым. Опа, ракета дефтит, а, просто проверяющий ракета жіберді анау, проверяющий. Тиха. Ла, сен ба? Лукпен жүрген? Жоқ. Бізі калаштарын отырғанымызды біліп қал, жіберуіміз керек ананы. Ибай, кірш, кірш. Ана, ана, ұл жүрдейді, ана, ойшым. Оң жағында отыр, үстінде емес, оң жағында прям, упор. Мен үйдің ішінде кіріп алдым. Айтотымға шыққысы келіп, проверяющий ракеталар жүйе жайналып келіп. Ракетаның бұл деген тек чистар, антирейтке алып қай отқан болып тұрғы. Иә, қорқы отыр. Ема дәл алдында ящиктер полный оружие. Иә, ящик миллион аняқта, просто миллиард миллион. Ема, мына рейдерді өлдірсек бар, біздікі мына үй деген. Йо, майо, граниттің. Ема, мына қапталда шықпалған ғой, прикинь. Мен лутать етпегенде шығар, анарда орын жоқ сұра. Хил тауып алдым. ТП жасатта базасына, да? Ящик жерді қарашы, нысыны ватқан. Нормально так лутта жатыр. Стена ящиктері. Қайсы? Бүткіл ящикті қарай берші. Бүткіл ящикті қарай берші. Қарай берші бүткіл ящикті. Ема! Топсет, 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 топсет. Так, неқті бұл. Топсет кей, топсет кей. Куки, на сегодня трубку жатам, я тебе лутать ватрам. Граник. Опа, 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 понял, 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 понял. Понял, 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 понял. Ема! Мынандығыр, мынандығыр. Қайс? Көрдім, көрдім, сол ящикқа полный оружие ма? Көрдім, көрдім. Мына ящикті қара, ресурсқа дейін бар даже неқті. Ракета. Ракетін сәң оғы жоқ бірақ. Так, метал тауып алайықшы, метал, метал, метал. Үйін закрутить цех. А, метал бар екен ғой менде. Запчок, шкафын тауы керек, шкафын тауы керек. Билдар тұр ма не? Билдар тұр. Ящиктердің бәрі фуловой просто. 18 экспа. Сачел. Давай, дым айтпай. Ема, неше миллион скрап.
мы поднялись, братан. Просто ема, брантирей. Менің ойымша самый жесткий и самый лучший антирейд сияқты. Менің өзі ойымша просто миллиондаған ресурстар, миллиондаған автоматтар алдық. Бұл жаңағы рейдерлер өзіне керек заттарын алды да и мұна үйден қашып кетті. Мұна үйдегі заттың барлығын өзіміздің кебеткімізге тасып тастадық. И арғырай выживаниямызды жалғастырдық. Үйімізге ресурсымызды тасып жатқан кезде үйіміздің алдында тағы да бір рейд болып отырды. Ондай антирейдті біз тоқтатқымыз келген жоқ. Оған да кеттік. Бердің басына. Пулик! Пулик, прикрывать эту рану. Ағаштардың ортасында сен өлтіріп тастасаң ба тан адамды? Дәл мына үйді режетіп отыр екен ғой, не металлический ді. Я мына металлический үйді режетіп, соның ар жағында. Жоқ, соның ар жағында ормандардың арасында пулик отыр. Көрдім. А не, пуликті көріп тұрмын. Басына берші, берші басына. Ракетамен жар жүр тана. Басына бердім, мен соғып салдым. 64. Шыптердің ортасында мен көрмей қалдым. Кішкене шыдаш. Кішкене шыдаш. Кетіп қалдың орманның араларын тығып. Өлтіріп тастадым. Хорош, блядь. Мина! Живой? Ема, живой, живой. Пулик біздікі. Понял. Пулик біздікі. Үйдің ішінде анада ракета ойлаш тек. Блядь! Не ол? Блядь. Просто өлтіріп тастадым. Кодлок қойып тастады. Ай, ема. Ну, пулик плюс пулик. Мына антиретті ондайға тызатал алмадық. Но бірақ пулемет. Пулеметті деген сен әр жерде тауы алмайсың. Сондықтан да менің ойымша достойны лут сияқты. Ана өзі есігін қойып тастағаннан кейін бізде ешқандай да шанс болған жоқ. Ананы өлтіруге еще бізде рейд ететін дымымыз жоқ. И поэтому үйге ара кетіп қалдық. Е-мое, 4000 жарым скрап просто. Үшінші жүрсек проблема емес қой. По-моему, енді барлық затты изучать еттім енді. Бірақ сонда да әлде де скраптар қалып тұр. Бір өзіміздің вайпымызға жетеді деген одан осының барлығы. Блин, екі ешік бар менде. Ооо, үстің кешікті қара сене. Астың қысыңдар. Опана. Менде де бар ка, менде де ашайын чайт баш. Менде де так, мынадан біреуі бар. Ой, говно. И мынадан біреуі бар. Так. Опа, мынау нормальный екен. Оу. Ше, мыналарды апарып тастай берсең ба түге қарата, компонент, мампонент, шмампонент. Енді мына жерге бір нормальный үй бақ кетіп тастау керек еді, бір үлкендеу қылып кәдімгі отстрелмен. Мен заттарды изучать етіп жатқан кезде мегзин барып біреуді антирейд етіп кетті. И шкафының ішінен 4000 МВК тауып алды. Соны босқа кетірмейік деп мини клановый үй салдық. Полный МВК-дан. Маған менде кәдімгі подписчиктер көп сұрайтын еді. Үйді кәдімгі чисто МВК-мен салшы деп та. Мына вам натуре деп кәдімгі жігіттерге кәдімгі әдемісінен МВК үй бақ кетіп тастайын қазір. Давай, давай, давай. Так. Міне үйдің барлығы полностью МВК, ішінің барлығы луттар жасалды, бәрін қаптадым. Енді өз-өзімізге айтыйорым. Қалай айтсам болады, безопасно үшін. Смело кәм бәр жерде лута кетуге кетеміз қазір. Қара жер кел. Айыр, просто айырдроп, екі айырдроп шақырамыз қазір. Өздерің көргендеріңізде әдемі МВК үй құрастырдым. Полностью МВК-дан іші де сырты да, ішіндегі есіктеріне дейін МВК есіктерден. Менің ойымша бұл үйді рейд жасау қиында болатын сияқты, если біз ішінде болсақ. Әйтеуір үйіміз бар, үлкен үйіміз бар, безопасность бар, лутымызды ешкім алып кетеді деп қорықпаймыз. Жәймен РТ-лар лут әкетіп қайтайық дедік. Так, включатель подключим. О, мына жерде зеленый ящик. Кеттік туннельге керек. Кеттік ал. Аштың ба? Аштық. О. Нормалин, нормалин. Что-то мне тут вискер ашық көрі. Так, мына жерге де фьюз, да? Все, братишка, ашыл. Оо. Негізі. Мынандай топовый ящиктер емес. Опана, гантрап. Үйдің ішіне толтырып гантрап қоямыз бұйырса. Тағы топовый ящик. Красный карта кеттік космодромға. Космодромға бардық. И барғаннан кейін маған бір ой келді. Айналып келіп карточкамен лутать жібергеннен гөрі баяғында тәсіл жасап көрмедік па дедік. Яғни коптермен барып үстінен барып лутать етіп кетеміз. Баратқанымызда коптерімізден топливо таусылып қалды. Енді оны үйге барып алып келу керек хом жасап. Соны алып келуге кеткенімде мегзинді артынан біреу өлтіріп кетті. Мегзиннің қолында еще пулемет болды. Өлтіріп кеткен адамның үйін іздедік. Ох. Ел. Мені өлтірді походу. Пулик просрал, да? Өлтірді. Оң жақты қарашы әне, космодром жақта. Әне, әне. А, вижу, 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 вижу. Сол мәкен сен қазматпен өлтірді ма жаңа? Мен алдында...
И хит. Положил. Хорош. Книга. Так. О, осы, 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 осы. Жақын, осы жақтан кет тұрды ғой. Осы үйден шығар мүмкін. Кеттік, көрек, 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 көрек. Қаз натуре. Пулік қайда? Ем, білмеймін, былай-былай космодромды айналып іздеген шығар мүмкін сені, да? Мүмкін. Но бірақ осы үйде тұратын сияқты. Мына қапталдарында лестницалар тұр. Неге? Или рейдж салған ба? Не гниет? Че, как тасты тесік көреміз ба просто так? Қай қапталдан ұрайын? Мына қапталдан ұрайын, да? Жоқ, мынақтан. Көрек не де болса, если онлайн болатын болса, кішкене болса да не істейді ғой. Жүгіреді ғой. Міне, МВК, МВК, найс, сегіз шишка. Болды, болды. Шкаф? Идеально. Ай! Түсік беттім, ё-моё! Лестница бар ма? Блин, лестница жоқ, прикинь? Тұра-тұр, бәрі іштең емес, бәрі іштең емес. Редблоктан дым қоя алмайсың, білесің ба? Әй, понял, маған шығып кетті, менің басым, менің басыма шығып. Давай. Давай. Опа, идеально, шықтым. Найс. Пока что рейдблок потянул, да, прикрываю. И мне та добрая идея, она же тисик тру, куртку сумбе. Сон, точнее, спальник лягт со сахаргарой. Ага. И сон, спальник тен шахаргарой курим, зиня, не вар, не жокин. Мендиген, Джеймин, Иги, Иги, Затар, да, парт, цой верим, да. Смело, кой цой верим, нагаптал на... Опа, койдем, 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 идеально. Самое главное, лут на вертка. Кердек. Үш қыпсы бар турелдің. База жоқ. Не, осы үшін старатса еттік ба? Не, осының бәрін істеп, не? Үйінің үшіндегі барлық луты осы ма, сондағы? Похоже на то. Ема, чё за бомжынау дегене? Жағыз деген адамымыздың үйі болмай шықты. Но бірақ натуре бомж екен. Бұл рейттен тұқтақ болған жоқ біз. Басқа да қарақ болған үйлерімізге рейт етуге кеттік. V11. Анда птичка ағылшынша V11. Метка ойлып тұр. Опа, мне, мне жақтағы еғы мне. Ууу, чисто металмен еще. Зат салып көпті. А, магазин рейдет кеткен мынаны, прикинь. Мана магазин тұрет МВК есікпен. Так, надо онда... А, тихо, мына заряженный. На үйді деген рейдеткен мыналар, жаңа рейдеткен, прикинь. Байлен, мана деген МВК есікпен тұрет мыналар деген. Версак тұр ғой еще, прикинь. Точно заряжен ба? А, я гнивай читатор, я. Ой, ё-моё. Кет секунда, мана город бандитовтың қасындағы үйге. Салам алейкум. Типа, мына үйді рейдеткісі келген ба екен? Гаражкалар орайды. Ой, ема, прикинь, гнивай читатор үй деген. Чисто метал гнивай читатор ғой еще. Ё-моё, уже екінші үйіміз рейдетілген үй гнивай читатор еще. Нормальный үйлер, да? Нормальный хаталар. Кеттік онда, басқасын зерп патек. Давай, шечек кеттік о. Ага, жесікпен тұр дейсің ғой, сол адам миллион ресурспен, да? Может быть, может быть. Контрав жалп сыр жемес. Ортадан бұрырайын күте тұр. Мә, 5000 сера. Походу, мегізден сен дұрыс айттың. Металды қарай. Нормально так металы бар екене. Лутай, лутай, братишки. Ну, нормально так ресурс бар екене енді. Ағаш есікке мынандай ресурс дейсің ғой, да? Нормально кетіп жүр, коптерге отыр. Давай, коровасын қоғамыз да, артында адам бар ма екен? Я мен прицел деп қарау жүрейін. Ішінде хазматпен біреу отыр. А жоқ, топсетпен біреу отыр біреу. Ішінде тағы, ішінде адам болуы мүмкін просто. Түсініп отырсың ба? Менде сишкалар бар, я ойла. Базука мен тіше. А, давай. И пошел на. Эй, кукес. Жоқ, өзі сондай ракета ғой. Жай ұшады ғой бұл деген. Скоростной ұлмағаны. Көтеріл ме? Басынан атып тайын анан. Көтеріл аласың ба? Құс бар. Ішінде. Оо, олда да пассажирде отыр. Екеуін изи өлтіреміз. Көтерілші кішкене. Анар, город бандитке баратыр. Кет, маған атат қазір. Атпайды. Атат. Құмашыш, атпайды мес. Тихай, тұршы ішінде. Аналар да тұрды. Басына бердім. Мен өтіп тұр. Жоск бердім біреуге. Тыпыт сайын күте тұр. Аналар пушетке маған. Білемін, мен пушет отыр аналар орын. Я пушет келді үшін. Тыпыт сан, бляйт. Тихо, мен үйгейтіп бардым. Бұл тұрдым біреуге. Шо, мен қашып кеттім.
Понял. Металл, да? Травер. Эй, сыртка, шпирс так купится нам, что за мажорлары? Я. Опа, онлайн. Еще онлайн. Понял. Тарап тусик, тарап тусик. Еще кетик каргага. Идеальный. Ему нам деген сиги сишка мика. Мама лат тайм звон на волан. Что за невидимный дом? Шахшиша, ё-моё. Ему на изи клановый ой. Посмотрите, чем зали, а? Метка вышла. Давай, метку выйдем. Идеально вон дому. Подожди, добр, хазы кинь барыком. Так, шинш крыт, минджах такин, все. Идеально, бэрн таптак. О! МВК есик еще. МВК есик. Манда да МВК есик. Так, забор тусты. На СНГ керегими суш. Ну это более-менее десик паладен, да, более-менее. Мэн сан, топ масклер, один сватер не делал саварго. Вот сад толпитикши, сеттер салпуэтн. Смело каргал утатет полуаннан кейн, мана карастырк биткен үйлерге рейча сайх дедик. Идегі сишка ракета барлығы дайын тұр. Намиса, ракета беріп көйін. Аржағы МВК олу керек енді, но... Оған да жетет бізді. Чё почём? Тағы метал, да? Пожалуйста, лутовой опыт секен. МВК? Так. Алтау бар? Сен өзім қатырым арғай. Чё почём? МВК. Тағы МВК? Аржағы чё? Так, микрик пурин. Опа-на. А, МВК кен. Мигзин? Ау. Ракета дал? Так, алтишканы мананда лехтрам, аржақа тесе береміз, в общем. Кетватыр алтишка. Чё почём? Лутовой? Лутовой. Лутовой, так, ма? Лутовой, миди. Опа! Татр. Сындыр цех. Шкаф. Так, шкаф хазат чок, миди. Шкафын сындырдым, жаб жаңа. Понял. Лестница бар, мисан лехтырдым, если чё, лестница лехтырдым саған. Жёстко, ма? Чек, шкаф. Чек. Ша, лестницаны алдым ба, да? Алдым, бар лестница. Окей. Ё-моё. Алмайық. А чё, неге? Банан. Болды, үстіне шам, лестница бар екен, үстіне ракет сәмір ап. А, окей. Онда пока что на ящик нище салатурайн ресурсы, да? Бальву, зарлады кәне ракет сәмір ап. Сыртқа шық. Блядь. Жосқа түстеттің біреуін. Өлтірдің біреуді. Екі ол ма? Ане. Алда. Құлаттым. Дабил. Кімді? Так, Скотмен! Скотмен! Шотмен. О, разорной сишка мигельт налар, прикинь! Ой, сишка! Жесбрдинг разорной! Ананчик тет! Ема, налар бзги! Рейтм закупать от псадов налар дыгин! Пацаны, вы че, попукали что ли? Еще новый калаш тармин! Надо дымжок. Дымжок? Так, дальше рейдим, тогда дальше рейдим, давай. Рейдблок, азмазгалт. Ищи крывала их та застройчат псех. Дам тат, ну изм больше мами. Прикрываю сень. Найс, просто найс. Безопасно жервал бы рейдит пинги, рейдит кинги не жится, на? Все, захожу. Минуем шоу, мона МВК есть к тех паз сехта. Может. На нехта, на лутовый сехт, походу, ворвался, мейн лутовый. Аржака, бриск тиск курик-то давай. Чисто разорной мин. А, миди новый акалар вар. Идеально. Опа. Так, да есть керма? Жок, луток. А? Лутовой? Да. Не зря. Монета ангарасин! Кайс! Алчилюик монета. Грань. Компонент миллиард. Мана капталдағылар пустой екен. Но бірақ мана төрт ящик па? Базары нет просто. Давай еще. Найс. Мен в нольке тиміз ба деп ойлап едім, нормально екен. Чисто немен тасып салсақ болады енді. Ой, баян. Кірпичке. Жарамыз осыны. Түсінбей жатқан адамдарға түсіндіріп жіберейін. Сыртта жүрген коптер. Үлкен патрульный. Ол бізді үйден шығармай жүрді. Үйге кете алмадық. Біз сотқом жасай алмайды. Потому что бізде рейд блок тұр. Мегіздейін соны жарамыз ба деді. Мен сол кезде согласиться етпей қоям керек едім. Шыны керек өкініп қалдым. Оны алтын уақытта көресіңдер. Я не против, давай. Кахай, топ. Тигзм. Ой, купись.
Ой, бля, залп кетр. Бэк, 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 бэк. Get back, get back, get out of here. Так, ахтана, мал. Ох, ема, на жақтар жоқ көртейін отыркен. Ема, тағы залпы. Вот, двойной залп пасында. Өлтіріп сат мен, брекейн. Сразу айтып кетейін. На жерде мен не үшін патрульный жарым келді біріншіден. Мен сіздерге контент жасағым келді. Сіздерге осындай патрульный жарып, анау-мынау басқа да жарылса жазған сіздерге ұнайды. Өзіме де ұнайды. Сондықтан да мен жасап көрейін дедім. Но бірақ та рейттің үстінде жүріп, патрульный деген затты жарып керек емес екен. Өлдім мен. Я өлдім. Э? Не? Ішінде адам жүр. Серьезно? Иә. Yeah. Бля. Өлтірдім біреуді. Хорош. Үйдің есігір тезірек маған тапалақтыршы. Анау есіктерін ашып жатыр, гаражкілерін ашып жатыр. Бля. Ішінде жүр. Крено. Так, сендер лутыңды лутать етіп қазір. Түсіп жатырмын астына. Ішінде менде граник бұл тұрып тұрды анау. Бля, анада граник болғанын қайдан білейін. Астына тағы да екі граник жүруім керек еді. Ойбай анай. Бе, застор кетіп тұрады анау деген. Бе! Ой, блядь. Ты рейтить нас продолжаешь. Давай, продолжай. У нас тут столько лута. А, есі қойып жатыр, дайындалып жатыр. Нормально, менде бәрі зат бар. Сен самый главный. Түспей. Ана граникпен өлтіру керек ана қазды. Ана лутты таскать етіп жатыр ары қарай. Мал просто. Как дела? Давайте хотя бы поговорим. Ну хотя бы при рейде, давайте поговорим. Ана луттарын просто через есік таскать етіп жатыр. Толқы жоқ, по-моему. На жердегі бар заттарды алайық та кетеміз ау деймін, по-моему. Я дәл солай істедік. Өздерің көргендеріңіздей бізге кәм жестко не повезло. Но бір жағынан да өзімізде ошибка жіберіп қойдық. Келесі есте болады сату. Келесі ондай қателікті жасамайтын боламыз. Ничего. Алдағы уақытта осыдан кейін рейттерде одан да жестки, прям жестки окоптар көретін боласыңыздар. Неудачный рейд любой растерде болады. Сондықтан да неудачный рейд деп қалып қоймау керек, но жалғастыра беру керек. Мана бір екі үйді көрсетіп кеттім сендерге. Мини клановый үй үстінде коптер тұрған. Естеріңде болса. Ол үйде нормально окоп болатынын білдік. И сол үйге дайындалдық. Так, мына үй, мана коптер әл тұр, прикинь, қозғалмаған. Мына үй. А? МВК. Патология МВК? Я сразу. Ё-моё. Ема, патология МВК мынаны, прикинь. Мынау тұрған екінші жаққа шығатын зат па? Тиха, ойла, ойла, гантрапторда ойла. Люк, да? Айго. Да, бірінші жарып көрші ракетамен. 250 ғой. Мен бір граниктің оғын беремін, в общем. Та граник пересек. Болды, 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 болды. Жетет бір граник. Так, лестница. Лестница алмаппын ғой мен. Ё-моё. А. Петр. Эй, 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 эй. Петр. Сөйткен, сөйткеніміз дұрыс болар. На мысалы, оны лестница берейін. Мен луттарымды алда шық шеш бері қарай. Так, нормально ма? Опа, кетті. МВК? МВК есікті? Мхм. Понял, понял. Может, МВК есіктен жаймен ексишка беріп сразу шық бетерсің? Давай, көрейін. Так, астына ексишка лақтырдым. Тағы ексишка лақтырдым. Тағы екі болса тағы да бере бересін. Кет, кет аласын, кет аласың. Көзің ағарып кетті ма? Е, тағы да бере, бере, бере. А, сол жақ, оң жақ болып тұр не, просто деген. Сол жақ, оң жақ, мүмкін ракетамен, а? Ааа, мынандай да так, онда күте тұр, күте тұр. Онда біз деген мынадан білеміз қазір. Сол жақ, сол жақ, сол жақ. Сол жақ? Иә. Иә, вход, вход қайда, вход қайда? Осы ма, вход? Оң жақ, то есть, а, оң жақ. А, міне, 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 иә, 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 иә. Ексишка. Ексишка, бер жүрейін да, мен қашып кетейін үстіне қарата. Так, тағы екеу. Тағы екеу. Бар ғой да, сишка? Так, под дверям идеальный ма дедім ғой, ё-моё. Та, біз есікке жету керек негізінде. Если что, бізде сторода тағы да заттарымыз бар. Азмаз. Е, азмаз ракета шешкілерден жетеді бізде. Менің ойымша, опа, уже зат көретін костер көріп атыр ме? О. Соған қарағанда уже лутовой, может быть. Или надан былай круг айналуы мүмкін, и мына жерден лутовой шығуы мүмкін. Емана, 600 топ лю атыр екен ғой затында. Опа, лутовой. Так, аса. Изи. Тар, тар, несін жартсай? Жардым, жардым шкафын. Ебаня, что-то миллионы сбывать, что-то. Так, Харимс.
Ема! Ящиктердегі Емана миллиондаған штардағыра топливы! Ема! Компоненттығыра! Сишка! Көрдің ба сишканы? Жоқ. Сишка, алпыс ракеты! Металдардың бәрін алайын. Так. Ема, бірақ сера. Нөл демейм, аржақта деген 10,000 порық. 2200 МВК. Ема, айтыдықта осы рейт, ема. Жоск ватчарды. Жоск ватчарды, бия. Нанғыра сен. Тихо. Давай. Самый окупной рейт болды, о, просто самый окупной, орго. Миллион патронов, мехта. Хил. Граник, мухтары. Ема, мынаның бе барлығын смело перенеше сау керек болып тұр енді. Дәл мұны айтқанымдай кәм просто жесткий окупной рейд болды. Өздерің көргендеріңізде біздің реакциямыз просто кәм. Даже осы монтаж жатқанда өзім күлдім, емайо кәм. Не айтқанымызды өзім түсінбедім бар о. Но әдемі рейд болды, неге десеңіздер, просто миллиондаған шишка. Конечно же, луттың барлығын үйге тасып тастадық та, тағы да бір үй тауып алдық. Соған қарата кеттік. Алма? Осы бәле ғой міне. Чисто давай центрден может. Натуре гиганты өздерін көріп тұрғандарыңызда, емай. Айра бер. Оо, мына жақтар тесік та. А че? Лестницатор, лестницатор, лестницатор. Я-я-я, неге екен сол? Байтыр, байын ұрам мен. Давай. Ебай. Лестница бар ғой сенде. Менде 10 лестница тұр, если че. Давай, ортадан тесе берік сонда да. А, да-да. Тұр. А че, ножа тесіліп қалды? Соломен ножа тұр мына жерде. О, мынау деген... Ема, мынау деген зат қо. Ферма, да? Понял, родной, понял. Түгінде басқа үй. Лестницаң бар ма? Опа. Турель. Шедімой, шеді. Аржаңдағы клан ойды тұрсын қарай. МВК сразу. Ебош. Кеттік онда. Не гнет, да? Икю. Чу. Тю-тю. Менде сишкалар ғо. Чисто сишкамен істеп қайтем, сен пулікпен прикрывать етіп тұр мені. Чисто сишкамен не істеп шығайын да, центрден, да? Да, не до конца, істедім. Идеально. Че это? Байтер. Все, пока сырттан ешқандай да антирейт көріп тұрған жоқпын, пока что, но бірақ келіп қалу да мүмкін. Ана мына нәңгілдек клановый үйдің қасында осы үйді рейдет отырқы бізде жындымызды. Базара нет. Но бірақ үй үлкен болғанмен ішіндегі адамына байланысты, атсала ма, атсалмай ма. Найс. Чекни. Где шкаф? Чекни. Really nice. Really nice. Так. Он ж ракета. Ема, пулик тағда. Миллион. Ема, халық қалдың ғо. Миллион просто ресурс. Автомат. Ема, компонент. Фишка нары. Қайда сишка? Ема. Бірақ ресурстарды қара сен. Строчка монета тағы да. Байытын болды ғой. Ема. Қай жерде? Көрдім. Оны көрдім. Ё-майо. Просто ресурстан. Ресурс қой әр рейт сайын. Неше миллион труба мына компонентті қарай. Берге. 300 микросхема? А? Ема! Мен мынандайды бірінші рет көріп отырмын. Так, 100, 200, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 900. 1000 труба, прикинь. Ема! Ема! Натуре ема дедім. О, мынау деген просто. 112 мек экспа. Не, мынандай түріміз өмір біз 100% кәм жоскі байыдығы. Енді смело перенос и все.